Үтүө күнүнэн убаастабыллаах экспертэр, эһигин Уус Алдан улууһун Дүпсүн орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ Алексеева Камила, Нестерова Айыына үлэбитин билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Үлэбит темата Роман Петрович Алексеев Бөҕө романа Алаатыр Ала Туйгун олоҥхотун олук тылларыгар ритмика-синтаксическай параллелизм туттуллуута. Үлэбит сыала Роман Петрович Алексеев Бөҕө романа Алаатыр Ала Туйгун олоҥхотун олук тылларыгар ритмика-синтаксическай параллелизмы ырытыы чинчийии. Алаатыр Ала Туйгун олоҥхо саха чулуу олоҥхото аан дойду шедевра. Биһиги олоҥхо олук тылларын ырытарбытыгар филологическай наука доктора Евгения Николаевна Кузьмина «Указатель типических мест греческого эпоса народов Сибири» диэн ыйынньыгынан уонна Юрий Петрович Борисов «Ритмико-синтаксический параллелизм якутско-молоҥхо и тюрко-монгольских эпосах сравнительный аспект» диэн үлэтигэр олоҕуран үлэбитин ырыттыбыт. Олоҥхо олук тылларын биэс сүрүн тематическай бөлөххө наардаатыбыт. Олоҥхо эгэтин ойуулааһын 13, бухатыыр атын ойуулааһын 3, олоҥхо бэрсинээстэрин ойуулааһын 17, антропофнай бэрсинээстэри ойуулааһын 2, аптаахалыктаах түгэннэри ойуулааһын 2. Маны таһынан олоҥхо олук тылларын бөлөхтөнүүтүн устуруокаларга бэриллиитин холобурдарын булан тэҥнээн наардаан ырыттыбыт. Олоҥхо үс үйэтигэр олук тыллар этиилэрин араастаныытын биэс бөлөххө наардаатыбыт. Быһаарар этиилэри күүс 64, тэгили өйдөбүл 29, күн-дьыл өйдөбүлэ 21, алгыс этиилэр 23, өс хоһоонунан этиилэр 5. Олоҥхо тылын тирэнэн турар тираҕа ритмика-синтаксическай параллелизм буолар. Бу поэтическай ньыма олоҥхо тылыгар араас сиэдэрэй эриэккэс көрүҥэ көстөр. Барыта 396 ритмика-синтаксическай параллелизмы буллубут. Уопсайа түөрт көрүҥэ туттуллубут. Ханыылаан этии 205 холобурун буллубут. Холобура, сэттэ үөстээх дьиикэй байҕалларым, тоҕус үөстээх тумарык муораларым. Олоҥхо эйгэтин ойуулааһын олугар үөстээх диэн тыл икки төгүлүн ханыылаан этилиннэ. Кэккэлэтэн этиигэ 107 холобурун буллубут. Холобур, тулҕадьыйбат туруук хайа саҕа дьол соргута схойдун, таас хайа саҕа саргы дьаалы салалланнын, үрдүк тумул саҕа өлбөт-сүппэт өрөгөйүн үрдэттин, алгыс олугуттан саҕа диэн тыл үс төгүл кэккэлэтэн этилиннэ. Антоним этиигэ 19 холобурун буллубут. Холобур, күн көрбөтөх күдэн балай дойду, ый тыкпатах ыыспыра хараҥа дойду, абааһы бухатыыр охсуһуутуттан күн уонна ый диэн антониму буллубут. Төхтүрээн итигэ 20 холобурун буллубут. Холобура, ыраах сири ыксатта, күтүр сири күһэйдэ, бэрт сири бэкийдэ, дьоһун сири дьогуйда, дохсун этин курдук тоҕо суодуйан түһэн бара турда. Бухатыыр айанын ойуулааһын олугар сири диэн тыл түөрт төгүлүн төхтөрүйэн этилиннэ. Ритмика-синтаксическай параллелизм көстүүтүн саҥа чааһынан кодировкалаан наардаатыбыт. Бу слайдаҕа ханыылаан этии туттуллуутун халыыбын көрөҕүт. Бастакы холобурга тардыылаах аат тыл устуруокатын түмүктэниитэ халыыба бэриллэр. Иккис холобурга сыһыат туохтуурунан устуруоката түмүктэниитэ бэриллэр. Кэккэлиттэн этиигэ олоҥхо эйгэтин уонна олоҥхо бэрсинээстэрин ойуулааһын олуктарыгар сыһыат туохтуурунан, туохтуурунан, дьөһүөлүнэн устуруока түмүктэниитин халыыба көстөр. Антоним этиигэ уонна төхтүрүөн этиигэ атын халыып көстөр. Үлэбитин суруйан баран маннык түмүккэ кэллибит. Үс үйэлээх Алаатыр Ыла Туйгун олоҥхоҕо эпоска үгэс туттуллар олук тыллара киирбиттэр. Олоҥхо олук тыллара ойуулуур-дьүһүннүүр суолталаахтар. Олук тыллар нөҥүө олоҥхоһут эпическэй хартыынаны ойуулуур. Олук тыллар нөҥүө саха норуотун историятын, сиэрин-туомун, үгэһин, культуратын билэҕин. Ритмика-синтаксическай параллелизм түөрт көрүҥүттэн ордук элбэхтэ ханыылаан этии уонна кэккэлэтэн этии туттуллубут. Ханыылаан этии ордук элбэхтэ олоҥхо эйгэтин ойуулааһын олуктарыгар туттуллубуттар. Кэккэлэтэн этии ордук элбэхтэ олоҥхо бэрсинээстэрин ойуулааһын олугар туттуллубуттар. Ритмика-синтаксическай параллелизм көрүҥнэрэ олук тылларга туттуллуута олоҥхо ис хоһоонун кэҥэтэр, суолтатын дириҥэтэн, күүркэтэн биэрэр. Ханыылаан, кэккэлэтэн төхтүрүйэн этиилэр антоним туттуллубут этиилэр саҥа чааһынан кодировкалаан наардаммыт түмүктэригэр үгэс буолбут халыыптар көстөллөр. Ханыылаан этиигэ ордук элбэхтэ тардыылаах аат тылынан сыһыат туохтуурунан түмүктэммит этиилэр ритмика-синтаксическай параллелизм халыыбын үөскэппиттэр. Кэккэлэтэн этиигэ ордук элбэхтэ дьөһүөлүнэн туохтуурунан, сыһыат туохтуурунан түмүктэммит этиилэр ритмика-синтаксическай параллелизм халыыбын үөскэппиттэр. Онон олук тылларга ритмика-синтаксическай параллелизм олоҥхо тылын баайын этигэнин көрдөрөллөр, саха тылын киэргэтэллэр, тэнитэр уус-уран ньыма буолаллар. Олук тылларга ритмика-синтаксическай параллелизмнар саха олоҥхотун саҥа кэрдиискэ таһаараллар, саха олоҥхотун фольклорун сайыннарыыга олук уурсаллар. Болҕомтоҕо иһин махтал!